suafo Iesu Keriso lo tātou ali I manu malo, lo tātou ali whaola, o te whiawhia e whatalo whatuai I le au pa ia le tua I le nei fiafi. Mai lau sunga le taitai au au, pasta ele ala I moana wili papu, le whaletua I atiana ma le no whaalo. Wha malo le whatotoa, vi ia le tua, wha ia tupea le ngang pa ia ma le wha malolonga le tua. Awa le taitainga o lana lafu mamoe. Fia foi, whatalo whatu le sunga I le autostusi, ma le whalitua, ai tai nane foi le tau oloa ma le whalitua ma malu ainga. Tai mtanga ruenga fia o le ruenga sa mo to tasi manai ainga. Mai maunga te tele o I maunga iti, so se mea ro papa au ai malalaila na whanau. I le suafo Iesu o te fia o te whapea tuai, ta alofa lava. Fia foi fa ta alofa atu, nei wō mana tātou masani paanga I lungo le tātou ala leo. O nei sauninga le si tia se lotu po se talitonunga, ai wana o Iesu Keriso lo tātou ali whaola. O la puno mai o tau wao, o lau taita ia tātou se te talo. I ovalo mātou to mai o lo fia marelangi. E fia o mātou loto I le nea fiafi whafo I atu le vi inga man whaftai. Wao lo au taitai, o mafuaina mātou maua le nea wanoa mātou o fie. E uina mātou whalongo, malanga sawan maliu maleoti, I le mangala ma le mangala. Le swinga le larolangi, o lo o mātou soifua maolai. Peitai moni upu alau au no tā vita oe, o Iova o le leo mamo le lei. Na mātou whatau anawa ina lea lele ie o lo lavanga, ia fio mai, ina ia mawhaina, whafonga ma mātou whangolongo. Ai wheta lai lau fio ale lo nganga pa ia ma lau upamoni e te whaonga inga lau me whaingal wenga whatau waalava. Ina ia mawhaina tū mau ai, lo mātou whatua tua ia te oe. Ma saunia I mātou le aso I te toia fio mai ai. Whafta Iesu I lo whafonga mai, I lo lava swafa o mātou te talo atuai nei. Amene. O le tusi whaitau mo tā ue maule le tusi o Utah, mo mua lor whaiupu e sfumalefitu e o I le lua sfumalelima. Utah mua sfumalefitu whaiupu e o I le whaiupu e lua sfumalelima. Alu tātou mau au tū e maua lea I le whaiupu e lua sfulu le tusi o Utah. Lua sfulu le whaiupu le tusi o Utah, na vele ma mau au tū mo I tā ua I le nea fiafi. O lau whaitawina. A o tau le au pele, ia o tau atia e ia te o tau ilo o tau whatua tua I sili o rapa ia. O le anganga pa ia tau te tatalo ai. Whamila utu o le au mo o e mau I le nea fiafi. Ia o tau atia e ia te o tau ilo o tau whatua tua e sili o rapa ia. Pe ia tātou atia e ia te tātou ilo tātou whatua tua e sili ono pa ia. Ili tusi o Utah whaupu mua ma le lua, o whamatala mai ahi Utah e ona le tusi. Mai o au o Utah o le au na Iesu Keriso. O le uso foi o Iakopo. O lau tusi le nei ie ua whapu ia ina e le atua tama. Ma leo ina I Iesu Keriso ma vala awina. E whatele ina ia te o tau le alofa, ma le manuia, ma le anga le lei. O Utah lea o ia o le half brother o Iesu Keriso. Mana tua fo I o isi uso o Iesu Keriso o soifua mai a Iosefa. A o Iesu na soifua mai le ngang ia o le tua. O Utah la lea na tusi e whewa I whatasi mai Iesu Keriso. Ona ia tusi lea I le whanau o whapa ia ina. O le tusi e tusi whalautele o le tusi I tangata o e wa whatua tua ia Iesu. Mai whapena le tusi a Utah mo o e mau I le nea fiafi. E leo tusi I se lotu a leo tusi mo le whanau le tua. O e whatua tua ia Iesu Keriso.
ele ngata o Iesu o ia o le ala na maliu mai ma fo ina mai o le alo o le tua. Fo mai e maliu e whaola ina ai le whanau o tangata. A o Iesu lea o toi tū mai ma le malo wa fio atu i le langi. O tātou whaatali nei lona toa fio whaalua mai. E a watu oe mau lana whanau whaatua tu e te ia. O le whamaile le, o le whaupe e tolu. Mai le au pele, o lo o matua wha mahalosi e tusi atu ia te o tau i le wha o le tanga o tele. E te tau ai lava ona o tusi atu ia te o tau, ia poapo i atu ia te o tau, ia poapo i atu ia o tau wha malolosi ona finau mo le wha tuatua, na tuuina mai wha tasi i le aupa ia. Wa umana wha matala yuta le ma ia o ia o le au na le tua. Au le ua mata o na wha matala mai le mafuanga o lana tusi. Wha mai le au pele. Talu ai o tangata kirisiano e wha tuatua ia Iesu e tutusa le leia mar wha tutuanga ai uta. Ua tau i lātou o le au pele a le tua. Ua avea i lātou le tala le lei po le toto Iesu Keriso ua avea ma ainga o le tua. E whapena le fe au mo oe mau. O le fe au mo oe mau ta ua o le ainga o le whanau a le tua e ala i le toto Iesu Keriso. A whamai, o lo o matua whamalosi. Ua le whamai, o lo o whamalosi a ua au mai ua matua whamalosi. Whamalosi i le angoa. E tusi atu ia te o tau le whanau a le tua. E tusi atu ia te o tau i le angoa, i le whaoletanga ua tu tele. Po o le tala le lei ia Iesu Keriso. Ua le whailonga tangata o Iutaias e leni o tangata o le nuu o le tua na filfilia ma tangata no ese. Po whea mea lala i le whanau o le tua e whatuatua ia Iesu. O le tala le lei mo tangata soi fua uma. Mai e te tau wai lava ona o tusi atu ia te o tau. Ia popo i atu ia te o tau. Ia popo i atu ia o tau wha malolosi o na finahu mo le whatuatua. Na tu ina atu. Whatasi i le aupa ia. Le ha le tala le lei. Tala le lei le Ioane su whawhau pe ono. Mai le white lainga Iesu o au nei o le ala. Male pumoni ma le ola. E le anu watu lava se tasi i le tama. Pe a le ui mai ia te au. Le tala le leina wa a fio Iesu i le langi e watu mai lana uso. Ina ia mawhai o na tufatu le tala leilea. Wana o Iesu e whaahola i nai. A whonga ta ua le whaupe wha. Le mafuanga o toi tusi wha malosi ai. Ma toi wha manatu atu le tala le leilea. Reupe wha mai a wā ua ane wha alei longa o isi tangata. Wa lewa foi ona mua i tu sia o i lātou. Ia o i le nei lava wha sala. E wha le matau i lātou. Wali ua e i lātou le alofa tu no alo tātou atua i le wha mataitu. Ma ua lātou wha fiti i le ali e tasi. O le atua ma lo tātou ali o Iesu Keriso. O le mafuanga na ua tusi e tua iuta. Aisea, ua iai tangata e wha longa, ua ofi mai tonu ia a o onga wha pōpau, i tonu o le karisia polo pumonia le tua. Mai o tangata wha le matau i lātou, wa latu li ua e i lātou le alofa tu noholo tātua tua i le wha mataitu. Ma wa lātou wha fiti i le ali e tasi, o le atua, ma lo tātou alii o Iesu Keriso. Wheupe 5. Mai o te fia wha manatu atu fo i a te o tau i le mea na o tau i loa na mua. I tusi wha i uteia, whangangana e Peru. Ma sani tangata i uteia atusi e iai le wha manatu. E toi wha manatu ia se vavenga, lea lofo le tua. Lea lau toi au mai e iuta i le tu ai ngā tusi man whaingo le tusi lea. Wa toi wha manatu atu i tangata i le whenginga fōu
le tala le lei po le mana o le tua na fai i le teimi i le whengenga tuai. I le ale teimi, mai na whaola ina. Mai na whaola ina e le li i le nuu, ai le nuu o ai kopito. Ai mulmuli ane ua whaumatia e ia o e na le whatuatua. Whai tau le tusi o numeram tau pi sumal whao whamatala mai ai. Mana tua foi o le nuu o ai kopito. O le nuu sa nofo polonga ai le nuu o le tua. Ai ua toi a mia e le tua mose toi whaola mai luna nuu. Peitai, e whaola e le tua. E lawe ina e le tua. Ai aia mai e le whatuatua. Ona toi whamanatu le yuta. I le kalesia le tua. Whamanatu i e whatuatua i a Jesu Keriso. Le mea le na tupu mua mua. Ai sea, ina ia toi pupula o lato mata whalenganga, ma toi mana tua i o lato mafau faumo o lato loto, le leanga o le le whatuatua. Sira tā ua le yuta le mo mua fau pe ono mal fitu, ma toi whamatala mai ai, e yuta i le kalesia le tala ia so toma ma komoro, le ana susunu wina ma liu le fulefu susunu e le tua soifua. Ai sea, ona o le angasala wa tumu le angasala, wa tupu le angasala. E le ngata i mua feu suai ia tama i le tama le teine, ai whapena i mea ola, whapena i angelu. Ona sunu le le tua. Wa toi whamanatu me ei winga wa mata na toi ofi mai tonu i le kalesia le tua. Iuta mua whape valu e o se fulu. Mai le wa whaongaina le mana o le tua. E whaasanga tau ai i le upumoni le tua. Mana tua foi tātou i a Roma whapaupau e soifua mai Jesu Keriso. Wa iai i a Roma whapaupau tula i mai tasiono valu ti la mo. E maliu Jesu Keriso a fio le langi. Ai wa iai le malo le Roma o iai lava Roma. Ona ole o le au so o whaatino le lato wala awina na whitwhili e lato Jesu. Ai whapenana tūlai mai i tuso whaalinga e lua ma le tolu le kalesia ma maha le kalesia e tau o Efeso le upumonia le tua. Wana o Jesu e whaola ina ai. Le tūla fono Jesu a le tua. Le upumonia le tua. Tūlai mai le Efeso tautasi o le se lauti a. Au whapena i le ono lena tusi, le tusi le ayuta. Ele ti ai ono, au amata na ofi mai. Ona toi ofi mai, o winga whapaupau, o taritonunga whapaupau, o aonga whapaupau, tonu rupumonia le tua. Sa yo tūlai mai se murana i le se lau a ti ai o le tautas tolu ti a. Wa whamela whio e le tua le tusi o whaalinga lava lea, whamai ua sau le tala le leo so whanua e pai. Sau e feso le uluai e kalesia le tua mama. E iai pale ali e sfuma le lua, la wa apostolo Jesu. E lo sau ma le whana, lo tau le taua. Le tala le leie ma le upumoni e ato toa. Ai lea wa amata o na sau tonu me whapaupau, o le anganga i tau tala i miti. Wa amata tau tala whamai o whai longa mai le tua. E taipei a le teimi o whenga tuai lena tūlai mai ai ia leulo i aso, po le aso sa tono ai kopito. Lena toi whaola mai e le tua, ma toi ave ese mai le tua lona nuu mai konu, mai te tono ai kopito. Ia o aonga whapaupau po le ulua i aso. Lena tupunga mai ai, i le aso sa e o mai le aso nei, le aso mua vai aso. Wa mata na ofi mai tonu i le pumoni, se tūlai mai se murana, wa mata o na sau sui le lanu o le solfanua. Wa mata o na sau wa mumu. Wa mata o na fasiotia le whanau o le tua. Wa ofi mai tonu. I sila tātou le whaipu le e sumaritasi o le sumaritolu. Whamai sawa vali i le ala o kaino. O le ala mea watupu. O le upumoni wa o mai e le tua le ata o kaino ma apelu. O apelu na ia whaia le taulanga i tusa ma le ngalo ma le whitalainga ma le awala le tua. Na ustai ai apelu. Ao kaino e le ustai.
Ai whapena i le winga ma le anganga o tangata ia wa o mai tonu le pumoni wa whafolinga mai. E o mai ma wala wha Babilonia. E o mai ma o onga se. E o mai ma le loto laia kaino. E mana o e whai ale me loto ai. E pule ia e lana o onga. Whai mai ai le tua. Ai le ai se mau tonu na fiong ia le tua. Mai e feo sofi atu o se o pala amo. Ona o le tongi. Ona o tupe. E tingao na iloa e leo se upumoni. E le whai mai ai le tuspa ia. Ai wofi mai ki tonu. Ia nganga pelo a satani. E pelo le melena tupu ia pala amo. E tau ma whai e su e le tupe. E su e manuia whale la rolangi. Ma mea o le tino. E su e i le upumoni e le tua. E le tio ato e tusi iuta e le kalisia. Mai a o tau le whanau e le tua. O te matua whamalosi. O te matua tusi atu ia te o tau. Ai sea. Wa mata o na fia le pumoni e le tua. Mai wa whanu fo i la tau le fo vale o koru. O le pumoni e le tua sa e le nganga i fia. E tapua i le tua. Oli i le upu e le tua au mai mangoto i le loto. Ai wa mata ona le to i ai se upu e ngoto i le loto. Ai wa mata ona fo vale le upu e le tua. Wa su e mau sui ai le pumoni e le tua. E whasanga tau ai le upu e le tua soifua. Ta i e lo le mea nana whai e le tua lana i kalisia. O le pumoni e mama. Au to tusi yuta i lana i kalisia. Ia to e pula matoloto. To e va ai. To e whamarosi. Ia to e tia e ilunga le whatuatua. Sili o na paia. Le sili o na paia le whatuatua. Yuta mtapu mo whapisu whasu mo le ono. Whai mai le upu. A yuta e whio mai e su ma tau ia te ila tau whanonga e whamamau. E tau i le atua. I e whaale ma tau tonu. I le kalisia. Me ua ofi mai ai ia o onga. Se ma whaaleanga ilu pumoni e le tua. E pula e suma le fitu. Po sui le saunga le tusi. Ao tau le au pele. Io tau mana tua upu na whai mai ana mua e au apostolo. Ano tātou ali i o Jesu Keriso. Wa toi whamanatu ai. Upu na o mai ai e au apostolo suma le lua. Wa toi whamanatu le kālesia le tua. Le a o onga Jesu Keriso. Le sapati o le tua. Nā rātou whai atu ia te o tau. E ia ia o na aso e ngā tai o tangata tauemu. O e sawa vale tusa mo rātou lava tu ina nau mo whaalema tau. O tangata lava ia ua rātou wa vai ese. Ua mio whaletino. Ua le iai le anganga. O le anganga o le alapoa. E pero whai atu. A ta hoi tu o le talaanga po le history. O le teimi tonu lea wa mata na ofi mai ki tonu. Wa mata o na lotu. Wa mata o na ofi mai ia onga whapau pau. I te tonu o le kālesia le tua. Au whape nao ne toi tusi e toi whamanatu. Mai o tangata lava ia o rātou wa vai ese. Wa meo whaletino. Ele aise whaalenganga. Ai whamele upu ayuta. A o tou le au pele. Le whanau pa ia le tua, pele le tua. Ia o tou mana tua upu. Na whai mai ana mua e le au apostolo. O ai lau apostolo. Apostolo e sfululua alo tātou ali i o Jesu Kiriso. Sa molo watunu pele whape nale upu mo e maure ne fiafi. O la sia ma wala la atu le paneta le whanonga e whavavau. Wa tele lotu, wa tele tapua inga. Ao le tusia le tua molana whanau. O la tau e whatua tua ia Jesu Kiriso. O la tau e matatau i le tua. La tau te whamua mua Jesu Kiriso. Ele me whaina toi la whai le tala le lei ia Jesu Kiriso. Ele me whaina whatau ese. Le toto pa io Jesu Kiriso. Le tu la fono le upumoni le tua. O le whina ngalo a Iova.
Ele mawhaina suia e se tasi. O lo iai le sapati o le tua. E tu mau e o le whawawau le sapati. E lo sapati o se tangata po sa tunu po se lotu. A o le sapati o Iova. Le sapati o le pumonia le tua. Ala me utu. Wa ofi mai tonu wa o onga sui e le sapati. Ai sau mai fea. Sau mai tangata whaale matatau i le tua. Tangata whaale matau. Tangata latu te lei lo le tua. Nau le alanga le tua, le tua, le tua. Ai lo o iai sia nganga pa ia o le tua. A fu o le nganga pa ia o le tua e mo le mau le pumoni. I le memoni. Wa tātou lata atu iai sa mola o atunu pele. Wa tātou toe lata, wa tātou lata atu iai. I le toe wha maluina o le ulua iaso. A leo sau yuna pone. Wa sui le ingoa o le aso mo mua iaso. O le Sunday wha peutania. Ai sau o sui o le aso sapati. Ai tasi le aso o le sapati ta ua tonu tuspaio. Wana o le aso fitu o le vai aso. Sila ta uele. Ele fai upe luas fulu. Mai a o tou le au pele. I o tou watia e ia te o tou i lo o tou fatua tu e sili ona pa ia. Ma fuanga na o tusi e tua iuta e le kalisia. Le kalisia le au pele. Ea, ia o tou watia e ia te o tou. Ia tia e le tangata o le kalisia. Le tangata e fatua tua ia Yesu. A fai e moni lo ta fatua tua. A tia e le. A tia e lo ta fatua tua. E sili ona pa ia. Fatua tua e le fataua. Le upu moni. I se me lungo o le paneta nei. A tia e le fatua tua. E sili ona pa ia. O le anganga pa ia. Tau te talo ai. Mai au tau lau pele i o tau atia e ati o tau. La tato womo morvaenga i le upu lea. Atia e ati o tau lo tau fatua tua e sili ona pa ia. Atia e fa pefea. O le atia e po le biorap. E te tau na tupu. Wai tupu le fatua tua le tau longo le upu a le tua. Sili tau e le. Peupe tolu. Leo pele o matua wha malosi tusi atu ia te o tau le whaolotanga. Ua tu tele. E tupu wha pefea. E atia e wha pefea. E ala i le tatu matua wha malolosi. Wha malolosi i le whaolotanga. Ua tu tele le whaolotanga ia Yesu Keriso. Tatu tele wha malolosi i le whaolotanga se lotu. Boli tari tonunga se lotu. A tātou te wha malolosi i le upu a Yesu, ia Yesu Keriso. Mai le whengenga tuai ke nese tau tuso whalinga, tātou te wha malolosi ai. Mai o le upu a le tua whalinga mo mua whaipua mo mua o le tolu. O le tuspa ia ma le waloanga na tu isfo e le tua, le tama i le tua le alo, i lo nanganga pa ia, tu mai iana au auna pa ia. E o fatasi. E o fatasi. Mai e tātou wha malolosi il whaolotanga le nā. Ia popo iatu. Ia o tau wha malolosi. E lei se wha vai vai. Ana ngata lea, ona fi nau mo le fatua tua. E le ngata o le fatua tua. Wha malolosi il fatua tua. A ia fi nau mo le fatua tua. O le fatua tua e fi nau. Ma tuina mai fatasi i le au pa ia. O le fatua tua, wa tu mai le au pa ia, fatua tua ia Yesu Keriso, wana o ia, e whaola i nai le au pa ia le tua. Le whaola i tātou ni lotu. Kawal mea le lotu e whai o le tanu o tā ua, ai le ma whai se lotu nto e whatu oe ma. Awa poto o sātani, e wha misa tātou, e wha pele o tātou loto, na tātou alanga le li ie, na le wha longo whai tau, ai le mwhaina tātou sa vavali ai. Mena whai mai isu le tusi ma te ole tangata poto. E le ngata le whalongo. Ai whatino sa vali maola ai. I le upua le tua.
finau mo le fatuatua. Mamatala e Peteru sosani mai a tātou. Mo Peteru e 5 ma sumatasi. Au le atua e ona le alofa tūnoa umalava. O le na vala awina i tātou ia i watu i lona manuia whaavavau o ia ke riso Yesu. Le atinga hina o tau ina yaso. Ia whaato to ina o tau e ia lava. Ia whatu mawina o tau. Ia whaamalosia. Ma ia whaavaina o tau ia Yesu Keriso. Sutasi. A ia te ia le vi inga ma le malosi e whaavavau. Whaavavau lava. Amen. A whaitau whau pe valu. Wha solo mai ai. Mai sau satani pe le leonga tangi. Leonga tāno fia ai. Saua. So se me pa ia tu iai. Whautia. E whapenare sau satani le sau ai mo e mau le kalisia le tua. Wanga i loa sa sa wa umala na taimi. Wa sau i awala ese o tonga fiti ese. Mela fiong ia le tua wa ve satani ia lava ia ma ngelu le mamalama. Wa iai a ngelu satani wa na le alanga Yesu a ele me faina tari tonu lua ele me faina sa vali le pumonia Yesu. Ele usitai i li tula fono Yesu. Nale alanga fa melma te fitu le sultasi o le sultolu. Ele sao le langi la tau alanga. Leli ie. Na o la tau te whaia le fila ngalo lo ta mao le langi. Le al fila ngalo lo ta mao le langi. Fa mele fiong ia le tu upo tavita. O te fie whailo fila ngalo. O lo to tonu ia te au lau tu la fono. Leita o sau satani. Sau satani ave eser sa pati o le tua. Aolo sa pati, mai e mana tua la sa pati. O le aso sa pati ia iova lo tua. Fitu aso e ono aso. Fai ia unga uma aso fitu o sa pati lea ia iova lo tua. Elo sa aso fitu se lotu. Lea na fa mei fi nau le fatu tua. E le fefe le fatu tua. Aisea. Le fao tanga wa uma na saunia e le tua. Ai e teimi tau te vai ai. E teimi la ngona ai le mafatia. E la ngona ai le tinga ina. Ai awane ngalo. Famela fiong ia le tua. A ole alo fatu noa e on. A ole tua e ona le alo fatu no umalava. Ole na vala wina i tātou. Ia i watu i lona manuia whavavau. O ia ke riso Yesu. Pea tinga ina o tau ina yaso. Sa mo awane ngalo e whato o tau ina. Lo ta whato tua Yesu. E whatu mawina Yesu, ma toi wha malosia Yesu. Ma toi wha vaina Yesu lo toi whatu tua. Ma ia te ia le vi inga mal malosi. E lo se vi inga o ta ua. Ai e vi ia i le mana o le tua. Ata i leale, tu se kolose e lua whai peono le fitu. Mele upua, tu se kolose le nei. Wha peono o tautalia o le alii. Keriso Yesu. Ia sava vali ai o tou o ia te ia. Ea, wha mai wha pei ono o tou talia o le ali i Keriso Yesu. Ia sava vali ai o tou o ia te ia. Sava vali wha pefea. Ia maua o tou. Ma ia tia e ia te ia. Ma ia whatu mawina i whatuatua. Wha pei o na o ina o tou. Ia wha tele iai ma le whawhitai. Amen e vi ia le tua. Ia maua. Ia maua. O au penga le fili. E tu lai mai. Ai matua mausali lea. Mausali ia au le whatuatua. Aisea. E atina e Yesu lo tatu whatuatua. E leo le fita e leo le mahalosi. Au le nganga o le tua e atina e lo tatu whatuatua. Ma ia whatu mawina i le whatuatua. Whapeo na oa o inai tātou, le kalisia le tua. Ala ngata i lea, a ia whaatele iai ma le whawhitai. Tā ua o le nganga o le whawhitai. Whawhitai le tua i lona alofa. Whawhitai le tua i lona sosoani mai lo tātou vai. Lua, whaatua tua e sili ora pa ia.
O le upu leo le pa ia sa upu whapiritani o le holi po le haka i o i ngangana ili. E lua upu whapiritani e whamatale na ai e le haka i o lea. Momo o le separate po o le vavahe e se mai. Lua o le difference po le ese mai. E whapena le whatuatua lea. Lea ua maua e le au pa ia. Le tātou te sa ilia. Ma tātou whinau i ai. O le whatuatua e sili o na pa ia. O le whatuatua ua vavahe ese mai. E ese mai le whatuatua o le lalolangi. Ai ua ese mai e pa ia. O le whatuatua ua ese mai a. Mai whatuatua umo tangata le lalolangi. Ua vavahe ese mai le whatuatua le lalolangi. Sila tau e whamamala la fion i are tua. E peo sutasi tolu. E o le tolu. A le whatuatua le whalangolango le meo whamoimo i ai. O le mautinoa lea o mea e leo waia. A wā ona o lea na tau le leia ai o e ana mua. O tātou i loa lo winga le whatuatua, le whalango lango i mea u whamoe i ai. Tātou te lei wa ai i le tua, e le mawhai sesi, i le piola le tangata. Ai ona o le whatuatua, o tātou whamoe, o tātou tari tonu ma le mautinoa, mea leo waia tātou te le waia. Ai o le whatuatua, tātou tari tonu, o lo soifua le tua. Tolu, o le whatuatua o tātou i loa ina whaia mea uma i le fionga le tua. O le na whaia fo i mea ua waia i mea ua ali mai. E le tali tonu i tangata laulangi. Ai tali tonu e whatuatua i le tua whatuatua ia Iesu. O e o saunia le langi ma le ola e whavavau. E tali tonu o le atua le fionga na whaia mea uma lava. Paupus whae o le ono. O le whatuatua na watu ai a pelu i le atua le taulanga i sili ona le lei i la kaino. Ono o lea o ta ua ai o ia ua mio tonu. O lo tau le lei ana taulanga e le atua. O le mea lea o tau tala mai ai pea o ia uoti. O toi whamanatu mai ate oe mau. Le whatuatua le se senga o le whatuatua na ia a pelu ma le whatuatua na ia kaino. O le whatuatua na ia a pelu o le whatuatua e sili o na pa ia. E ia te ia le poto le tautala i le Iakope tolu sumane lima. O le poto mamā mai le tua. Na ia usi ta i le upu le siufofonga le tua. E le ima fai e kaino na faia le nava enga. Aisea, ona ua ia whaalangolango i a te ia lava. Ua ia le whatuatua i le tua. A ua ia whatuatua i a te ia lava. Mahona manatu, mahona ala. Mai o le whatuatua rana watu e apenu i le tua le taulanga sili ona le lei. Sil fio o tanga te whatuatua. Te ia le whatuatua e sili ona paia. E usita i le tua. Te amistatu amen. E usita i le tua. Po le hale whatonunga le tua. Po le hale me whetalai mai ai. Le whila ngalo le tua e ala il tu spaia. E usita i. E fi nau ia il whatuatua na. Awa il whatuatua e sili ona paia. Mai ona tau le leia o le tau langa i le tua. Le ngata i lea. Wheupe lima. O le whatuatua na ave ese ina ai e noka ina ia le o ia te ia le oti. Na lei loa foi o ia. A wana a vea o ia e le tua. A wa a o le ave ese ina na ta ua ai o ia. O le ua fia i ai le tua. Si sila tau le Peru le sfutasi wheupe ono. Mai ale ai foi se whatuatua. E le mawhai ona fia mai o ia. A wai te tau i le anu watu i le tua o na tali tonu. O loo soi fua o ia. O ia fo i nati tau ia. Mai o e matua sa ili a te ia. Ave o le ina e noka le langi. Whatuatua e fia i ai le tua. Feo i whatasi ma le tua. E mamahalo na whirangalo. E na te pūlealo no loto. E usitai i awala uma ma whetalainga ma poloa inga le tua. O le whatuatua e sili o na paia. Fa mai ale ai se whatuatua lana. E le mawhai o na fia mai le tua. Talo whae. Tō fia tātou o lo lotu. Alanga i le tua.
ma te o alo ta whatutua. E fia mai le tua i la ta whatutua. Ta ua nor whi au le fia frinei. Tato whinau ma sa ili, ma tiae, le whatuatua e sili o na paia. Whapewhea na maua. E ala lea o le anganga paia tau ti te talo ai. Mua ko nito e lua su wha. Aua maua e mātou ele o le anganga o le neila rangi. A o le anganga mai le tua. Ina ia mātou i loa me ua fo ina mai e le tua ia te i mātou. O ia me fo i mātou te tau tala tuai upu e awa o ina mai e le anganga pa ia. Aile o upu e awa o ina ai i le poto tangata. O lo whamtala ina me wha le anganga i upu wha le anganga. Sulfa. Aile talia e le tangata wha le tino o mea a le anganga o le tua. Awa o mea valea ia te ia. Na te le mawhai fo i ona i loa. Awa e wha masino ina wha le anganga. Ua wha manino mai le tusi a Paulo i a konito. Ia tangata ese o tangata e soifua i le taitainga a le anganga pa ia o le tua e ola wha le anganga. Mafuanga nau whamaiuta e te talo atu i le anganga. O le anganga pa ia o le tua e sosoani mai e ati oe mau e ati e atu le whatua tua le sili o na pa ia. E le mawhai se tā maalosi wa umana tātou i lalo. A e mawhai ina ua mawhai o na whaaleanganga o tā tino, whaaleanganga o tā loto. A e whaatanga e fio mai le nganga pa ia o le tua. E ala i le tā whatua tua. Ta te le ola whaletino, ai ta te ola whaaleanganga. Ta te mamalama i whe aua le tua. Wa alo ia te oe mau le nganga pa ia o le tua. Olo au mai le nganga pa ia o le tua me moni. Ina ia mawhai na whamanatu mai. Ma toi whaali mai le anga sala. Ma tau mai a tā ua le whamisinonga. Ioane fitu tolu value o tolu iwa. Ma eo se whatua tua ia tia ue whapei o na whai mai. O le tusi e tawhe mai. O vai tawhe mai te tonu ia te ia. Ole vai ola lea. Tolu iwa. O whetalai atu o ia le nā upu i le nganga. E maua i la tau o whatua tua ia te ia. Awa ona po ia ele i maua ai le nganga pa ia. Awa ele i o Yesu i lona mamano. Whamatala Yesu le ata le nganga pa ia o le tua. E tawhe tonu o le tangata e whatua tua. E le tuse i ane mtau pe sumare lima o lo iai le whatua oto masani ai. O whamatala Yesu ele Yesu mai o le atua le tamaa o le ngalue vine. A o ia o le vine moni. A whamai Yesu o tā ua o la o le vine. O la o le vine tu mau i le o ngā vine po Yesu le vine moni. E le mawhai ona ola le la o le vine, pe a whai e le pi ima le tu mau i le o ngā vine. Ona tawhe mai lea o le vai mai tonu mai le la au po le o ngā vine, e tawhe mai le sua, tawhe mai le vai tonu i le la, ona fua mai ei le ona lau ma fua mai fua o le vine. E whapena le ata oe mau le ngā i o le tua. I le tā whatua tua le li ane tolu sumo le ono, ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. O ai le ia lea, Yesu le alo o le tua. Wau whapela wana lofa me o le tua ia te oe mau. Wau mai eilo na alo pele to tasi, Yesu le vine moni. Ao tā ua la e maua Yesu, ma tātu mau ai. Le whatua tua nai silisiro na pai o le whatua tua e tu mau ia Yesu. O le mena tupu tangata i utaia, wa tu mau le lotu, wa mapu lotu, wa ola le lotu, a ele mawhaina soi fua Yesu. Ma Yesu tau te su e tu se mol mau e te o panga, e le se alofa i tonu ia te oto. Whanau pa ia le tua, sa mō whafonga mai. O le whina ngalo le tua. Ia te tā ua mati a ifo le whatua tua silo na pa ia ala le ngā pa ia o le tua. Tā te tu maua ia Yesu. E mua Yesu i lo le lotu. E mua Yesu i tō whinga ma mea uma le soifuanga le nei.
E tawhi mai le nganga pa ia le nao e su tat whatua tua iai. E tawhi mai tu toni o tā loto. Wa soi fua le nganga pa ia o le tua i o tātou mafufa. Wa suia o tātou loto. Wa iai fua o le nganga pa ia. O le alofa po le akape. Anu atu le loia fsiri a Yesu. Fao so atu lau fai lotu, ma fao saio sa atu kai o ma lau fai tu la fono, tu si upu. Po le fea tu la fono i sili. Fao so iai loia. Ai fai mai Yesu. Mua ia lo fatu i le li ilo tua ma lo loto a to malo si malenga ngatu. Papa maa mua le na sa mo le tu la fono. A wofi mai sa tani mana o onga wale aise tu la fono. Wa soli pala ina le tu la fono le fina ngalo le tua. Na o le alalanga le karesia le tua. Le li. Ai wale aise tu la fono. Petai foi mai Yesu Keriso. O le papa maa le na le tu la fono e mua. E te loa ai ma oi loa. Ta te alolofa tua i le tua. Tasi le tua ta te foi ai. E tasi le sapati o le tua ta te foi ai Samoa. E lo se sapati le aso mua le vai aso. E lo sapati se ulua i aso po se Sunday. O le papa maa le wa o mai tasi le tua ta te foi ai. Wana o yovo lo tatou watua. Le sapati o le fai longa i lo ai le lalolangi atoa. E i lo ai e le tua soifua. O oe maa una fai e le tua. Au sau sa tani au mai laso mua le vai aso. Sui ai le fila ngā lo le tua. Toi tusi yuta i le lana i karisia. A le wofi mai. A le whatua tua e silo le paia e alwese ai. Tu mau ia Yesu ai le lotu. A tatou tu mau ia Yesu e ala le ngā paia. O na mawhai lea o na e maua. O le whatua tua ai. Tu mo le tua o mau le avanoa. Tatou o i teime sa ili. Le whanau moni a le tua. Ioane fulima fitu o le valu. A whai tu mau ia te au. A tu mau fo ia upu ia te o tau. Mea umalava tau te manao ia i tau te ole atu ai. Ona whaia leha mo o tau. E vi ia lau ta mai le nei mea. Pea o tau fua tele mai. Ona whaia i le o tau. Mo so. Wha mai whitelai ngā le tua. O te le tu la fo ina o tau pe o e ua matuati. Sa molo o atu no pele. Tali tonu o lo soifua le tua. O lo soifua le tua. Ele o se tangata le tua e pe pelo ai. Leo peiva whapeo nā lofa mai o le tamai a te au. E whapea lava ona o alofa atu i a te oto. Ia tu maupea oto. I lo alofa. O le whanaunga le nā o Yesu Keriso. Ina ia tu mau i tato. I le alofa o ia. Le alofa o lona tama. Ma ia mamalama lo whira ngalo molo o loto. I le nā alofa. E whese ona sul valu. Ma ia o tau talo i le anganga i aso lava i talu talonga. Ma whaatonga uma. Ia o tau mataala pea i le nei lava mea. Ma matua tau sisi le whaatonga mo tangata pa ia lava. E lunga e le whai upe sumale e se fulu. O lo wha solo mai ai le tangata maana o penga. Wha solo mai le loto tele i le rii. Ma le maa losi o lona mana. Wha solo mai lo o penga o tangata whai tangata tau mo le tua. Ai whai ulava. Ia o tau talo i le anganga i aso lava. Talo. Whatonga. O le whatonga tātou te manu malo ai. Pēpura sultasi i o tau tu mau, whatu mau ia te o tau le alofo le tua. Ma whatali atu i le alofo lo tātou alii o Yesu Keriso e o atu i le ola e whavau. Tā ua le tātou mau al whatu atu e silo na pa ia. Ai whai mai e i lolea i le tātou whatu mau ia te tātou i le alofo le tua. Amen e vi i le tua. Whatu mau le alofo le tua.
le alofo le tua na la foa ia ilona alo pele to tasi. E ui lunga o Kalevaria, o sauaina, tu la foa ina, tu i mamamoina o ia. E pei o ia o le alo o le tua. O ia le fongo fetalai, ngai oi le nganga o le tua tu mai lea. Ai pangā ua tu la foa ina. A whameru po i uta. La fiafi nei sa moa lo watunu pele, le whanau a le tua. Ia whatu mawina ia te tātou le alofana. Ma whatalitali atu. I le alofo lo tātou ali o Jesu Kiriso. Le ale alofa. Le aso e fio mai ai. Lo tātou ali i whaola. Mai le fio ia le tua. I le tusio. Iuta mo whapusuma le wha me na walo. Ia fo i lātou e noka o le wha. O le toa fitu le talu mai a atamu. Wa whapea ne whauta. E a fio mai le li. Mona au pa ia manu ni manu. Mo umana walo ia mai e noka. To fitu mai a atamu. E i le asu e fio mai Yesu. E watu ohe ma o lana whanau. Ai e tato whamalolosi. E tato whinau. I le whatua tua e silo ni pa ia. Me whalinga mo mua whapu fitu whauta. O loa fio mai o ia mao. E lo atu foi o ia mata o tangata uma. A toa meena tu ia o ia. E tau whaitangi tui. Foi tu ainga umo le laulangi. Ono o ia. E moni. Amen. E eile alanga. Au o satani. Ma angelu o satani. Au whengaruenga satani. Wale to iaisi a fio whalua mai Yesu. Sa moha tu mau. Tau fi maulu. A tia e lo whatua tua silo pa ia. Tō le alofo le tua taimi uma. Ta te saungi e tua i le langi. Whamureanga o umana saungi e hele tua. Lo fulua lo futolu mai o tau alo lo whatu inisi mai e whatu tau. A o isi i o tau whaola ia te ila tau mana matau. Ia sei ia te ila tau mare afi. Mai o tau ino ino ele ofu. Ua pi sia ele tino. So i fua le tatu o langa tau na ola whapa ieina. So i fua maola. E i loa le la au iona fua. Fua i loa hi o ta ua wa i eile whatua tua silo na pa ia. Ele ngata i eile alofo le tua. Ai tau te loa le alofo Yesu. Whatai atu le toa fio me Yesu. Ai te tauna tufa atu le na alofa. Mai o tau alofa atu inisi ma ia whatatau. Le ana winga o le mea. Ma ia tā alofa atu. Ia veo tā mio. Ia veo tā winga. Ia veo tā upu. Ia veo tā me whai. E whasoani ma alofa atu se tasi tangata. Ina ia le lei ai. Ma tupu ai lona ola whale nganga. Ma wha malosi ai. E ile mua ngana fo ile sa moa. Ile ata fo ile se tulowo o paa. Mai atu upaelo i paa i tonu paelo. E latu le si paa tu lei mai lalo le si paa. Le whapenga le nganga o Samoa. Ioe e whapenga Samoa e le o whatua tua e sili lo lato whatua tua. Pe sa ili pe finau whatua tua sili o na pa ia. Ai sila fi ele na Samoa fui whapena. E fu isi to inga tangata uma. Wa wanga sala tangata uma. Au le tangata ia te ia le lofo le tua. Ma whatalitali atu le lofo Jesu Kiriso e toi fio mai. E le whatanga alofa. E le alofa whapito. E vai le mana o mio isi. E le ola selfish. Ai alofa whamaoni. Whamere whitelainga Jesu le loia. E whapena fo i lo lofa atu le loti tua oi. E peio o e lava i ate oi. Tō fia ni anganga u whaola inga i ata awa. E se to e lupo le ola. Fisasani ai ina i uplift lona loto. Ma whaola i lona nganga. Pau pelu su tolu au isi. Au isi ia o tau whaola ia te ila tau mana matau. Sa mola watu nu pele. Tātou te ola matatau. Au nei le tua. Ele o le tofi lalo nei. A o le tofi ule langi wa umana saunia.
Ia sai ia te rātou mai le afi. Mai a o tau ino i le ofu wa pisia i le toto. Tātou te le au auna, tātou te le ola whalitino, ai tātou te ola whalenga. O tu tusa tangata uma. Whamai whaupu muli o le nei ia te ia mana, whamai o le nei ia te ia, na te mawhaia o na leo ia te o tau ina nei pa u. Ma tu ina atu ia te o tau ua lepo nahi luma lona lava mamanu ma le fia tele. Lo su lima, ia i le atua poto e tō tasi o lo tātou whaola. Le vi inga male mamalu, o le malosi male pule, i nei ona pō, ma ia o i le whaavavau lava. Amen. Mai le maumuri mo tāua. Tuso i sai e whātasi whaupasifuru. Whamai whetala ngā le tu e lonu. Aua e te whewhe. A wā o te iate oi. Aua le whete te pai. A wā o au o lou atua. O te whaamalo sia oi e moni. O te sosoani iate oi. E moni o te tauwhia oi i lo lima tamatau. E iai le ami o tonu. O le tua ona le whetala ngā. Whanau pa ia le tua. Le whanau pele a le tua. Whamai le tua, aua tātou te whewhe. O loo ia te ohe, o loo ia te au. Au te tepa i whea, anga vale tepa le tamatau, vai sao i le tua. Mai tātou whamalolosi, i oe moni. E whasosoani mai le tua ia te oe mau. Muli. E moni e tau whia oe mau i le au tamatau o le tua. Lea au. O loo iai le ami o tonu. Whamela utu o le whea mo i tāua le nea fiafi. Ia tātou ati ae, ia te i tātou i lo tātou whātua e sili o le baia. Ia o tau ati ae, ia te o tau i lo o tau whātua e sili o le baia. Build up yourselves in your most holy faith. I le swafo Jesu Keriso. Amen. Lau whaitātou te talo. Whaftai le tua e lawa fionga na mātou whālo longo ai. Ina ia mawhai o na toi pupula o mātou mata, whālenganga. Ina ia mawhai na toi atia e ai, i lo mātou whātua tua e silo na paia. Awa ua mātou taimi e silo na whainga tā o le pāneta. E ala lea lele ia e le mātou te talo atu muna mātou māfuta, ma lea fio o longa nga paia i tonu o mātou loto. Le ngata i lea lele ia tu maula ua lofa i tonu o mātou loto. Ma mātou wola i se o langa whapa ieina. I se o langa lofa wha maoni mai ate oe. Ma mātou tufa atu le nā lofa. E wha ola i nai. Na i o mātou uso ma ainga ma so se tangata. A wao i mātou uma. Na e whaia e fōlinga i ate oe. Whaftai e su moro unga hapa ia. Mātou wala au lea lele ia whatau nu ua upu na mātou whaalongo ai. E te le tu la fo ina i mātou. E te umia lo na to soi fua mo le mātou wala. I lo a ao tamatau o lo i aila wa mi tonu. Na mātou wala le masalo lea. A mātou te ola ma le loto oli ma le fia. Mo mātou loto e maulalo mo mātou whape atu. Vi ia oe i ova e whavavau. Vi ia oe le atua e whavavau. I lo walofa mo lo wanga lelei. Wa oi mātou tangata sili o na whatau waa. Oi mātou tangata ele ma le parpala. Au lo walofa e tele tu la foia. Whaftai e su mo le whaarutanga. Whawhitai mo lo maliu mo i mātou. Whawhitai le tua mo lo lavanganga pa ia. Ia vi ia oe whavavau. I lo lava swafa o mātou te talo atuai nei. Amene. Mā mene.